bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 9 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, kaji 14 kaw na 22 hta na rai nga ai. Nlang hte gaw, shi a lam sakse hkam ya ai hte, shi a n-gup hta na pru ai chyeju ga majaw, mau nga nna, ndai wa gaw Yawsep a kasha n rai nga ai ni, nga nna tsun shajang ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw gade ram atsam nga ai ngu ai hpe, anhte sumru yu mai nga ga ai. Yesu Madu gaw shi nan Karai Kasang rai nga timung, Kawa Karai Kasang a mungga hte maren, tutnawng hkan sa nga ai majaw, shi galaw sa ai lam ni mahkra hpe myihtoi ni gaw mau mat ma ai lam, chyum mungga hta anhte mu chye lu nga ai. Hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw shi tsun ai hte maren shi galaw sa ai. Shi a n-gup aga hku nna, tengman ai tara lam ni hpe shi tsun shaga ai. Bai, mai kaja ai lam ni hpe mung, kadai a man kaw rai tim, tsun shaga galaw gwi ai. Dai re ai majaw, shi a n-gup aga hte tsun ai ga ni yawng gaw, shingkang rawng ai ga ni rai nga ai. Shing rai, anhte yawng mung, Madu Yesu a katsi hpe yu la let, tinang tsun shaga ai hte maren, tatut hta e mung, tup hkrak hkan lang hkan sa ai ni rai nga yang sha, yawng gaw tinang hpe sadi dung ai wa, kamhpa gring ai wa, shingkang shingwang rawng ai wa, ngu hkap la na teng sha rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte shani shagu hkawm sa galaw tsun shaga ai lam hta, Madu tsun shaga ai hte maren, tatut hta e galaw sa ai magam bungli lam ni hta e mung, bung pe hkra galaw hkawm sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jaw Patrick Singwa brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng numsha ni a ninghkaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. RVA tengman mungga, rai a mungga, nhtoi mungga lam madun ya nga. Michael Langjaw Lasan a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san, Nu Maria gaw Yesu hpe shangai ngut ai hpang, Yawsep hte kaga kasha naw lu ai nga nna, kaga hpunau Hkristan ni tsun ai. Anhte Katolik ningbaw ni langai mi mung dai zawn nga n tsun ma ai. Chyeju hte sang lang dan ya rit. Tsawra ai hpunau ni hpe lajin mayu ai. Katolik nawku hpung hpe mara shagun tsun mayu ai majaw sha, Karai Kasang a kanu, Madu Yesu Hkristu a kanu hpe asawng asang jahpoi ahpyak ai lam hpe ya hpang de gaw n galaw saga, chyeju yawm ai lam sha rai na re, shaman chyeju hpe hkam la ai ni she rai nga ga. Luka laika, daw kaba 1, daw kaji 28 hta tsun dan da ai, chyeju hte hpring ai, Madu Karai Kasang hte rau nga ai, nga nna ka tawn da ai. Ndai hta Chyoi Pra ai Nu Maria hpe Karai Kasang nan lata la nna, Yesu Hkristu hpe shangai chyinghkai ya na, shinggyim hkum shan sa la na hpe byin shangun na, Karai Kasang nan lata la ai mahkawn hkawn jet rai nga ai hpe madun tawn da ai. Luka laika daw kaba 1 daw kaji 48 hta, ya kaw nna prat tup ngai hpe a lu ai, nga na ra ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lajang ai lam hpe Nu Maria shinggyim masha langai, asak aprat naw kaji ai numsha ma langai mi hku nna hkrak tup n chye na ai rai tim, kamsham ai myit hte hkap la, kamsham hkan shatup dat ai a majaw, Yesu Hkristu shi a hkritung e shinggyim masha sa hkam la ai. Dai zawn, kamsham ai numsha langai mi hpe Karai Kasang a chyeju e prat mi hte prat mi shinggyim masha yawng gaw shagrau sha nga na hpe tsun madun tawn da ai lam rai nga ai. Anhte lawm lawng gaw tinang a kanu kawa ni hpe tsawra hkungga na kam shut shara n nga ga ai. Kanu kawa ni hpe tsawra hkungga na hpe mung ja Chyum laika hte matsun sharin tawn da ya ai. Ndai lam gaw Karai Kasang matsun ai ga ni rai nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 1 kaw na 21 hta rawng ai. Karai Kasang Mawshe hpe jaw da ai tara kanu lam shi hta, kanu kawa ni hpe hkungga lara tsawra manu shadan ra ai hpe matsun tawn da ai, tara jaw da ai rai nga ai. Ehpesu masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta San Pawlu shadum ai hta, kanu kawa ni hpe anhte yawng gaw galoi rai tim, hkungga madat mara tsawra ra ai hpe matsun tawn da ai. Mahti a laika daw kaba 19 daw kaji 19 hta e, tinang a kanu kawa ni hpe tsawra hkungga madat mara ra ai hpe matsun madun tawn da nga ai. Ndai hta, Madu Yesu Hkristu mung shi a kanu Chyoi Pra ai Nu Maria hpe hkungga tsawra na kam shut shara n nga ga ai. Dai majaw, Nu Maria hpe nawku hpung gaw dinggrin hkawn jet Maria ngu nna amying shingteng jaw ai rai nga ai. Marku a laika daw kaba 6 daw kaji 3, Mahti a laika daw kaba 13 daw kaji 55, 56 hta, Madu Yesu Hkristu a kahpu kanau ni a mying, James, Yaku, Joses, Judas, Simon ngu nna anhte mu hti lu na ga ai. Yuda masha ni a shen shaga ai lam, daw ang hkat ai lam ni hpe anhte Kachin amyu ni hte loi mi wa bung ai hpe anhte mu mada lu ga ai. Tinang hte ni htep ai amyu bung jinghku daw ai ni hpe kahpu kanau hku nna hkap la shen shaga ma ai. Yuda masha ni shanhte shada da langai hte langai hkap la hkat ai gaw, yawng gaw kahpu kanau jinghku re ai hpe hkap la ai hte makawp maga, makyit sumri dun ai lam rai nga ai. Kaga kashu kasha n lu ai hpe grau nna asan sha mu lu ai gaw, Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 19 daw kaji 25 kaw na 27 hta rai nga ai. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa e jen noi si hkrum nna, shi nsa hti na maw yang, kanu Chyoi Pra ai Maria hpe kasa San Yawhan kaw ap tawn da nna, wudang ntsa e masha yawng a matu hkye hkrang la ai magam bungli hpe shangut shakre si mat wa ai rai nga ai. Dai majaw, Chyoi Pra ai Nu Maria hta kaga kasha n nga ai, mahkawn hkawn jet a arawng sadang n shamat ai sha, Madu Yesu Hkristu hkye la ai wa hpe shangai shaprat ya ai. Karai a chyeju hte hpring ai Karai a kanu rai nga ai. Tinang a makam masham hta gwi gwi tsap nga nna, tengman ai lam hpe tinang a manaw manang ni hpe sakse hkam nga ga, Karai Kasang a chyeju hpe garan ai lam rai nga ai. Ndai hte hte Michael Langjaw Lasan a ga san hpe htai ya lu dat nngai. San ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga. Shiga madat nu wa ni, mungkan ga ndai gaw minit sakan 9, matup manoi nsit nsa galai shai mat wa nga sai. Shinggyim masha ni a nga sat nga sa madang sha n rai, du hkra ladaw yawng gaw dingsa kaw nna ningnan de, ahkying aten langai hte langai, laning hte laning, prat ban hte ban galai shai mat wa nga ai. Lai wa sai ten hta shada da matup mahkai yak ai majaw, grai tsang kang hkat nga ai mungdan ni, lawan dik ai hku matup mahkai grai loi mat sai. Prat jep ai media, internet hku nna mungkan chyut langai hte langai aloi sha matup mahkai hkat lu nga sai. Dai majaw, mungkan ga hpe mare kahtawng langai hku shamying tsun lang nga sai. Ndai zawn, galai shai mat wa ai mungkan hta, shingnu asak hkrung nga ai nang ngai anhte mung, galai shai na ra nga sai. Prat jep ai amyu masha lahkam dep lu na matu, makam masham, hpaji hparat, su masa lam yan ni hte myit jasat jasa lai kyang ni, mung sa lam ni hta grai shakut ra nga ai. Shinggyim uhpung uhpawng langai ngang gring na matu, makam masham n lawm yang n awng dang lu ai. Dai majaw, makam masham ngang kang ra nga ai. Bai nna, prat ningnan mungkan ndai hta, moi prat na zawn, n-gun shingjawng hkat ai baw prat n rai mat sai. Shada da bawnu hte hpaji hte shada shingjawng hkat ai baw prat rai sai. Dai majaw, hpaji grau chye chyang ai wa baw langai jan tawng ai zawn madang de rai mat ai. Masha e dip sha ai yu kaji lam n hkrum na gaw, hpaji chye chyang hkra shakut ra. Tinang hkum nan mung, tinang a kashu kasha ma ni hpaji chye hkra, jawng lung lu hkra, shalat ya ra nga. Hpaji chyam ai jawng lung ai ngu ai gaw asak hte n seng ai. Mungkan mungdan law law hta asak 90 jan daram du hkra, hpaji chyam mau gup la ai masha ni hpe mu lu ai. Hpaji hkaja ai hta laika hti ai ni gaw madang grau tsaw ai. The readers of today are the leaders of tomorrow. Dai ni laika hti ai wa gaw, hpawt ni na ningbaw ningla re nga nna mung tsun nga ma ai. Bai nna, amyu langai, masha langai rawt jat galu kaba wa na matu, sup masa gaw, sawsi langai re nga ai. Money makes everything nga ai hte maren, kaja wa mung, ja gumhpraw lu yang, hpa lam hpe mung mai galaw nga ai. Ja gumhpraw ra kadawn ai a majaw, hkrat sum ai mabyin lam yan ni mung law law nga nga ai. Dai majaw, ja gumhpraw lu lawm lam hta shakut ra ai, sut masa hpaji ni hpe hkaja ra ai, hpaga yungga lam hta myit lawm ra nga ai. Tinang amyu sha ni hta sut du ni law law paw pru wa hkra, hpaji jaw n-gun jaw la ra nga ai. Bai, kun dinghku shagu hta shang gumhpraw law law lu wa hkra, pawn ba madi shadaw ai lam ni galaw mai nga ai. Uhpung hpawng langai a kata, lu su hte matsan madang nau n gang hkra, nga sak nga sa madang bung pre wa hkra, jawm shakut ra nga ai. Ndai zawn re masa lu la na matu, shada manaw masham ai lam, yu kaji hkat ai, shada dip sha dang sha mayu ai myit masin ni n mai rawng nga ai, shaloi she, dai uhpung uhpawng gaw ngang gring rawt jat bawng ring wa na rai nga ai. Matut nna, myit jasat jasa hte alai kyang lam yan ni, mungkan ntsa sat lawat galai shai mat wa ai ngu ai hta, shinggyim masha ni a myit jasat hte lai akyang galai shai ai lam mung lawm nga ai. Myit jasat hte seng nna tsun ga nga yang, masha langai gaw galoi mung myit kaja rawng ra ai, shawang tsawra myit nga ra ai, manang wa hpe tsawra myit hte kanawn mazum ra ai. Love is the winner of all nga ga malai hte maren, tsawra myit jaw ai wa, tsawra myit bai lu la na rai nga ai. Bai, shagit shanem ai myit mung ra nga ai. Shagit shanem chye ai myit rawng ai wa, masha ni shagrau sha-a hkrum na rai nga ai. Dai majaw, prat dep ai amyu sha langai byin lu na matu, kaja ai hku tsun shaga let, kaja ai amu magam galaw na mung ra nga ai. Lai kyang hku nna mung, sumnung shingji si mani ra ai, zai mazut ai, tsa chyaru nanghpam kani lusha ai lam hpe sep kawp koi gam ra nga ai. Dai gaw, amyu sha langai, uhpung uhpawng langai ngang gring na matu, shamyit kamyet kau ya ai hpyen langai re ngu ai hpe, galoi mung dum sawn ra nga ga ai. Matut nna, mung masa lam yan ni, amyu sha langai, mungkan a prat madang shachyut ai hta, mung masa gaw ahkyak madung rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha shagu, mung masa hte sha asak hkrung nga ai. Dai majaw, amyu sha langai mung, mung masa hta kungkyang ai lam n nga jang, jaw ai mung masa lam a ntsa prat hpang hkrat wa na sha rai nga ai. Jaw ai mung masa lam yan ngu ai gaw, amyu sha shagu, tinang a kam maga hpe tinang hkum nan hparan hpareng lu ai, shinggyim ahkaw ahkang ni hpe makawp maga ya lu ai, democracy lailen jai lang lu ai hpe tsun mayu ai rai nga ai. Dai majaw, uhpung uhpawng langai, tinang a ginra rawt jat lam hte, mung shawa bawng ring lam ni hpe tang du hkra galaw lu na matu, mungdan up hkang ai ahkang aya lu ra nga ai. Dai gaw, asuya ana rai sai. Shaloi she, dai asuya hku nna tsang hte tsang galaw lu ai ahkaw ahkang jahkrat ya nhtawm, mung shawa ni ra sharawng ai lam hkrang pru hkra galaw shapraw lu na rai nga ai. Dai majaw, uhpung uhpawng langai tinang a ginra rawt jat lam hte, mung shawa bawng ring lam ni hpe tang du hkra galaw lu na matu, mungdan up hkang ai ahkang aya lu ra nga ai. Dai gaw, asuya ahkang aya rai nga sai. Dai majaw, prat dep ai amyu sha langai, ngang gring ai shinggyim uhpung uhpawng langai byin tai lu na matu, lam shagu hta shakut let, rawt jat ai amyu sha ni a kasi ningli la nhtawm, mahkrum matup law law nga ai hpaji ninghkring ni a woi awn woi sa matsun ai lam ni ra kadawn nga ai. Dai majaw, tinang amyu sha prat madang dep wa lu na matu tinang kaw nan lit nga ai ngu ai hpe, yawng dum sawn chye let, prat dep ai amyu, ngang gring ai shinggyim nhpung nhpawng hpe gaw gap sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. RVM gam kun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, shi kam dat nga ai ni yawng mung ngwipyaw nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai kaw nna tsawra hkungga ai, gring ai anhte Wunpawng yungwi ninghring shayi shadang sha ni hpe loi mi shadum gun jaw mayu nngai. Anhte Jinghpaw yungwi shayi shadang sha ni yawng, ya gaw grai madang dep ai yungwi shayi shadang sha ni law law rai sai hpe mu lu ai majaw, grai yu n-gun lu nngai. Grai mung kabu ai. Matut nna mung, ya na hta grau nna, htap htuk manu madat pyaw ai hku nna, ga shalat shapraw sa wa na hpe mung kam ai. Dai hta e grau nna ra sharawng ai gaw, ya na prat dep mahkawn nsen hpe madat ra ai ni nga ai zawn, moi na shingni nsen hpe madat ra ai ni mung nga ai. Dai majaw moi na gumgai dingla ni ra madat ai mahku nsen hpe mung law law shapraw ga ngu hpyi shawn mayu nngai. Gumgai dingla ni n rai timung, moi na mahkawn zawn nga madat mayu ai masha ni mung law law nga ai. Karai shakawn mahkawn, buga shakawn mahkawn, htunghking shakawn mahkawn, Hkrismat mahkawn, shanglawt mahkawn, mahkawn hpan law law nga ai hta na, ndai mahkawn ni hpe gaw mai byin yang gaw, Wunpawng yungwi nsen shingni hku hkawn jang grau nna madat pyaw na re ngu shadu ai. Ya na prat dep mahkawn ni gaw adik adawk, ahpe ahpra, shadut shadat, manaw hari shat sha ai zawn, ga si gang ngau gade hkrak ai rai timung, myit n hkrum la ai zawn nga hkam sha lu nngai. Dai majaw, anhte Wunpawng myu sha ni gaw amyu ru sai kaba hte maren, laga maigan htunghking lai jasat hpe yu n manawn ai sha, yungwi mahkawn nsen hku nna hkawt si mani ai hku shapraw yang gaw grau htuk manu na re ngu shadu ai. Nau nna ai ten hta, anhte Wunpawng mungdan shanglawt lu ai mungdan rai wa yang, myit kaw nan galoi mung Wunpawng sai Wunpawng myit rawng ra ai ngu ai hpe chye ai made, shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de munggu jau a seng Pangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Mangshi San Htai Shan kaw du taw nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, Ave shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni hpang de ngai myit lu ai lam loi mi tsun gam garan dat lu nngai. Ya ten anhte kanu mungdan hta majan a majaw grai jam jau nga saga ai majaw, anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu, nang ngai anhte yawng myit mang langai, nsen langai hte myit hkrum mang rum hte jawm akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau a seng Maria Sara Ningtawn Ban Hkung-yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Pawk Wa gaw, RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau kana ni yawng hpe shadum gun jaw dat ai. Ya gaw kashung ta rai taw nga sai re majaw, hkam ja lam grai sadi ga, lum lum nna nga ga, tinang a shimlum lam mung sadi maja let hkawm sa ga ngu, tsun shadum gun jaw dat lu nngai. Karai Kasang kaw nna ngwipyaw simsa ai wunli shaman chyeju langai hpra ntsa e hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawng mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shayi Mary Ashan shangwi shapyaw da ai, Shaning Nnan Du Sai ngu ai yungwi mahkawn hte, wa ni hpe shangwi shapyaw na ga ai law. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Shwili jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Galu Hkawn Nu gaw, ten shagu marit dum nga ai, ngai naw kaji ai ten kaw nna ngai hpe woi kaba wa ai, Namhpak hka kaw naw nga ai ni ba, Lasi Nu galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte asak galu ai chyeju ni tut e hkam la lu u ga, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung jau ginwang Kaihtik mare kaw nga lai wa nna ya, Panghkak jau ginwang Loi Je Seng Ja lawk IDP RC camp hta shingbyi nga ai, Sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, Ya Singapore mungdan kaw magam bungli galaw shakut nga ai. Ngai a kaning sara num Miss Mary Dashi Hkawn Nan, Julia Labang Tawng num, tsawra ai kasha Lucia Sahkung Hkawng Chyu, Tawngji Jau Ginwang kaw magam gun hpai nga ai moi ba mama kaba Agnes Lahpai Nang Awn, Mungmawk Ginwang Up Jau Wa Jau Stephen Zaw Min La ni hte tsawra hkungga ai chyeju madu wa jau mama ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, Karai Wa a sasana magam lam hta kangka sadi dung ai hte gun hpai sa lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai hkawn kumhpa. Mungmawk Jau Ginwang koi kahtawng sai Bru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Chyam Ma Bawk Ja gaw, hpung ting a ningbaw Wa Sara Francis ngwi pyaw hkam kaja u ga, ngai mungkan ting na nawku hpung masha kaji kaba yawng hpe woi awn sa lu u ga, tut nna mung, Mambring mare kaw na wudang shagrau poi hpe angwi apyaw hte sha galaw shangut la lu sai majaw, shang lawm ai ni yawng hpe chyeju dum ai. Munggu Jau Ginwang hta shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng mung, ndai wudang shagrau poi hpe galaw la lu ai chyeju a majaw e, ngwi pyaw hkam kaja, sak hkrung nga mu nga mai lu mu ga matu, bai lai wa sai shata man 9 hta byin hkrum lai mat wa sai hka hpyen tsin-yam a majaw, Lu mungdan na mung mare masha ni jam jau hkrum sha nga ai ni hpe Wa Karai Kasang tsan dum lam woi ya u ga, majan a majaw mung, Mawk buga masha ni nam maling kaw chyat rawng nga ai mung masha ni hpe Wa Karai Kasang bawsin makawp maga lam woi madun ya u ga matu, laksan kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Jeyang IDP lawk 4 kaw shanu nga ai Assumpta Tawngpau Lumban gaw shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum ai. Myanmar mungdan hta nbung laru hte hka hpyen hkrum nga ai nu wa hpunau ji kaba yawng hte e, ya ten ma hkum gawng li ai ma kanu ni yawng hpe Wa Karai Kasang bawsin makawp maga ya u ga, shanhte a asak shim lum ai chyeju ni hkam la lu u ga, myit kaji karen nga ai, kawsi hpang gara hkrum nga ai lam kaw na mung, alwan sha tawt lai lu mu ga, shaning nnan a shaman chyeju hpe mung hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, shaning nnan du sai ngu ai yung ai mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Shaning nnan, shaning nnan bai du wa sai re, kabu gara yung ngwi mahkawn hte hkap tau hkalum ga, ngwi pyaw sinsa shaning nnan bai du wa sai re. Ru yak jam jau, myi ru yawn hkyen ai lam ni yawng hpe, shaning dingsa, shaning dingsa hta yawng tawn kau ga, myit nnan hte shaning nnan hpe hkap tau la ga law. Shaning nnan hta jinghku ni yawng ngwi pyaw nga u ga, shaning nnan hta nu wa ni yawng hkam ja nga u ga, shangai wa sai ma Yesu gaw shaman ya u ga, anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.